Hoy le venimos a presentar lo de las células animal, vegetal, procariotas. Mi equipo está compuesto por Rommel Pascal, Henry Javier, Alejandra Michel, Julio César Rodríguez y por su servidor, Eduardo Garibay. Una. La célula animal es aquella que compone diversos tejidos animales. Es de tipo eucariota y se puede reproducir de manera independiente. Sus organelos es núcleo, nucleolo, mitocondria, membrana plasmática, ribosoma, aparato de Golgi, centrosoma, lisosoma, citoplasta, peroxisoma, retículo endoplasmático y envoltura nuclear. Una célula vegetal es el tipo de célula eucariota que está compuesto por muchos tejidos vegetales. A menudo es descrita por los rasgos de una célula del parénquima y como pueden ver, de la planta vascular. Organelos, como por ejemplo, está el núcleo, retículo, citoplasma, cloroplasto, aparato de Golgi, mitocondrias, vácula, peróxima, ribosomas, membranas y pared celular. Las células procariotas son aquellas que no tienen o no poseen un núcleo. El ADN se encuentra en el citoplasma en lugar de estar rodeado de una membrana nuclear. Estas células se encuentran en los organismos como las bacterias, como la que se muestra en la siguiente imagen. Los organelos que conforman estas células son la membrana plasmática, citoplasma, material genético, pared celular, cápsula, flagelo, pili, ribosomas, y plásmidos y nucleoide. Diagrama de Venn conforma sobre las semejanzas y diferencias que hay en la célula vegetal o célula animal. Las diferencias que hay es que la célula vegetal tiene centriolos y varias vacuolas pequeñas, mientras que tanto la célula animal consta de pared celular, cloroplasto, una sola vacuola grande, y las semejanzas que hay entre las dos células es que tienen membrana celular, vacuolas, citoplasma, mitocondrias y ribosomas.